Jingkah pha sopite ho. Mapne Sunday. Sunday chung chu nisa jong asan thei in. Tuni hi seiding thupi tah hi aum pon. Lunggel ngaito poh gih tah aum jin, seilou ding tilou la. Kipohnat ji behseh a chu kisei go ji ahin. Tuni jong hi mapni le koima lou a koima um jilou, koikute ho um jilou. Chea hi koi ha, koi hi kihelou. Hi lou mi lou a hin ache jiuvin mi umlou pel le. Changmai ho, ipi pi ho, ei khat jiuve, akilah jiuvin. Chu hi ei thei le, na lou soh ga hilou le, mi thil vang hi kija topi u tin ajeh chu min genthei thei a, abol a, ani akal anga le la, ti a hi min lou abol ahin. Cha hi kija topi u tin, ne nom du cha jong le, hung vin lang mi lou kun phat le, kithum la chun changmai tamin, koima jong i deh sam ponte, tia mi hetlou a kibol ho hi chonset ahi, i het diu khat chu na. Chonset ahi, chonset. Lamto ga kal cha kal le le. Pi le, i nam sung dinmun u ka pohnatna tah khat hi. Nam sepai khat hin a, hahsat genthei sangtah chu hi hijongle, ana kithoh man thouvin, kum ni kum thum, Sante gal ana kikap thouvin. Cha chu, chulai tah chu le lhangai um lheh jeng e, ti chu, ajeh chu kilungto lai tah u. Keiho dinga jong nop a nom, mipi ti lamkai ti kilungto lai tah u hin. Tu langa vang hi lhasetna, ti dam, nom akisa thei mong mong tapon, nomsa iti a le chun, tahsa hinkho nopsahna kati ahipon, lunggel nopna aum tapon. Ajeh chu lungmong lhamong a hinkho kimang lou ahitan. Lamlen imu jongle i dip double a kichom tabang ahitan. Lamkai ho la thip chet jeng tan. Mite toh kitekah u te katina ahivang ahipon na. Mite, sepai jong athat uvin, bomb kisan in athat uvin, ambush kisan in athat uvin, anahsang ho ati taute, athat uvin. Chu nahsang hon amaho chunga holna abol uvin, mi amatdoh jongle mipi kithon, lamkai kineppi nan, ating uvin, ale chudoh jiuvin na. Ama akihen den in, amaho akihen den in, kiman den in, hiti thu akijapon, akiladoh e, ti thu ho chu aha kija in, dinmun iga vetna le, lungset um lhang tiute, Limkhong langa CSO lamkai boina sem a pang lou, amipi milhang dinga natong Kelhouvum ahin, Ngamboi ahin, Pagin ahin, amaho kimanin, chujouvin civil mi mama gam hoa napang chu hihon nante hijongle, gam le nam ngailutna a student milham maimai hihon in, VV volunteer ahin. Amani jong akimandoh kit in, sepai hon thu kadoh maimai diu ahi, kit atiuva apuidoh hiche kisan chu ilunglhom ha, ipi ti ha, chu pu chu tahsan u. Government hichan a eijo lhep tauva itahsan nalai u, chana kipedoh. Tugeiya hichan phat tam khel lou, suhsah um talou, genthei athoh. Chu hi vetna le lhaset set pohnat nat min. Pa Kelhouvum jong a in a pat a sandal jing chang si man lou hel a kikaidoh a, avoh toh man akop uva, beh pai uva, cha chu kipodoh in, an jong ne man lou. Phalse le government service lentah khat jong ana hi in, retire le ta jongle officer khat jong ana hi in. Amaho bon hitia chu abol thei uva, government natongsa khat bon hitia chu abol thei uva le, keiho hung kimat teng uva le, ichan a na an toh diu ham chu hi gel a le, thaset umin. Ipi le, sepai ho jong chu local mi jao lou a chu imacha bol thei deh lou diu ahin na. Local mi ho jong hi, ei le ei gal a in kingailu tin, kilungset utin, sum le pai hahsa lheh jong leu hen, kipeh doh to, kisei doh to vang hi bol da thei lheh jeng leu hen, dei um lheh jeng in. Ahivang chu la mihem chu, mihem jouse control thei lou ahin. Inam miten ajat mi khat pehdoh kiti chu, kelthuh jong le pehdoh ngai lou ahin. Eiho te vang hi kipehdoh to, kisei doh to hi ihat lheh nalai uvin. Tua kiman ho jong hi suhsah um talou, ichan a kiboipi um jong khe talou. Boipi uve ti jong le la, iti boipi uva tu jong doh lou ham ti jong chu sei thei ahin na. Chule, eiho lamkai ho lang khat a kaga gel a le, lamkai ho athip jeh ahi. Apol ho hi, eiho lang hi phadom a, ukiang ni lang ho hi aboipi u ham jong chu gel thei ahin. Jongle, ngol pen lunggel ga vet dinga jong, inam sung vang hi suhsah um louvin akimu jeng in na. Mipi jouse, kakimutopi jouse, nu le pa te ho ahiuvin. Mi jouse hi lungding louva, achenna jong chen det nom lou, aumna jong kiling dot dot na hinkho mang ngen ahiuvin. Alou thei lou neh le chah hol hol thu hin. Tu gei a Lenphong jong lha ijat ta, lha ni val ta. Neh le chah imacha lut thei lou, imacha kipolut thei lou, kipodoh thei lou, sei bang uva hichan gei dinmun chu phah u hin. Keiho la, keiho la kiti le le nom thei pon. Achat thei lou tabang in hinkho kimang in, nommo kisa lheh jeng in. Ipi le, idam lai sea vang chu, kinepna khat vang chu, phat hung lhung nante tia chu kinem a kingah mai mai hi jeng in. Tua hi, toh thei thei, bazar langa vale le a sum hol ji la um pon. Tia hi, in mun a hi toh thei thei neo neo, toh lou le chun la kine, ne lou a chu la kium thei lou hi in. Neh tete ngai kit hi jeh a chu hahsa lheh jeng in dinmun hi. Aboi mama lai chu nop akisa jo in. Tua hi kimo um le, neh le chah la hung mo len len lut thei hilou jeh a hi boi lheh jeng in, hijongle ipi le Pathen a um nan, Pathen in ihin ngaidam phot phot le, Pathen in lam lam hin gong nan tin, chulanga chun ho kasa pon, a main point hi, inam sung hi iti le hung kido doh dem ti pa hi kalunga kagel gel jing jin. Taona toh thon hapan mai utin. Pai sei diu ham na. Lampi jouse, eimi ho thil kipoh lutna thei jouse la, lampi la khahchah khe uvin. Ukhrul langa amaho lutna thei la, sepai hin aboipi uvin, akitol lut lut jeng uvin, neh le chah ho kitol lut lut jeng uvin. Eiho lang Kangpokpi ahung lutna ding la Kanglatongbi in akiting in, ahung tou lang hi hin, ache suh lang a ding hin, Senapati lang in aboi kit in, Ukhrul lang ma, eimi ho gam lang ma, chuti ma kit in, muntin aboi, muntin akiting in, neh le chah hin ngol kit leu hen la, genthei chacha na. Those chacha la, an hin kingol kit in tin, hin kingol masa pen kit in tin. Anomsa ho chu la, seilou a het ahi jeng in, mo chun aneh tho tho diu, ahin or ta a, abol thei ho, lamkai ho hin ngol masa le vang chun, thil hi lampi hung um thei ding hin. Pathen in lampi pi gong hen lang akoi, ahao avai ti khat chan ngol da mai jeng u tin. Kong tuni, lunggel ga sei chu, puna nei jeh a ga kisei ji bou ve. Kong changmai hol thei thei lou a kahol uvin. Keu a toh kani a themkhat kakipoh chu jeng in. Changmai vang atui in ahoi, ahoi ti tailou. Ahivang ipi ham lung, ipi ham ana ne in, ju chai da ipi ham ana ne pup se su jeng in. Tuni, lunggel neo khat ga seina le kachenau kom, kachenau ti ding mai tante, tuni chu lou hon toh kom a changmai neh a kache u ti ding tante, kan kineh va set uve. Lou ha bol in bol u te, chang le ti lou neh thei ding, neh mo ding hilou, neh thei ding lou ha bol in kibol u te, iti chan dinmun nei diu kisei thei poi. Damsel sel le tin, Kuki nampi Pathen in eipanpi jing mai u hen. Agin di jalo. Pacha ka i ja.